Ассаламу алейкум. Наконец-то, бахархой, наконец-то. Настал этот день, настал этот прекрасный солнечный день, осенний, полузимний, аьлла вай. Доьлху вай, доьлху вай. ДӀадоьлху вай. Да. ХьатаӀа, хьатаӀа, хьатаӀа. Яийта, яийта. ТӀерлойн мохк. Хаза мохк бу шуна. ТӀерлойн мохк. Никар олуш ю. О, хаза меттиг ю шуна. Ну, шаьш Дала а долуш. Просто легко вай передний ведущий машина ма дуьйлалаш. Хьан кхечу там бу шуна, цхьацца меженаш, но ван йохуш машина. Дика дац. Дальше экскурсия. Вито, вито, вито. Да, вещи, да. ХӀинццехь вай хала меттигаш гур ю, гойтур ду. Ламаз дина, обед дина вай. Никар олуш йолу меттиг хаза меттиг ю, Дала йоху. О, хаза меттиг ю. МашаАллахӀ, хаза меттиг ю. ХӀора меттиг, хӀора меттиг, хьо вахана йолу меттиг. Хаза яа лаьа хьуна, дика яа лаьа хьуна, еза яа лаьа хьуна. Нохчийчуьра. Делахь а, хьо дуьххьара воьдуш йолу иштта меттиг. Суна ца хуьйла ду хьан цунах. Делахь ца. Хала некъ бу шуна, вежарий, кхуза. Хьабохуш дерг цхьа полный привод машенаш, цхьа легковой машен чӀогӀа хала йогӀур ю цигахь, цхьа колеяш. ЧӀогӀа цхьа некъаш декъаделла, лилхина, подъёмаш, спускаш чӀогӀа крутой ю, тӀаккха ларлуш. Так. ДӀайолаелла бохуш процесс, хӀун хилла бохуш? Абун хӀора дарона хӀу деар ду, хьажал кхунна. ХӀу деар ду? Аха. Ай, ман. Аха, аха. Меня не снимайте, я не водитель. Аха. Хьокхамаш, гарзанаш. И аьри дӀагайтан цунна. Хьокхамаш, гарзанаш. Арен шун ма мотталаш кхузахь цара, цхьа яц шун. Вежарш. Йин юкъ вайнара, иштта, тӀевогӀучун, схьавогӀучун, цхьа удобство хили. Ох, хай бӀаьрг чу къурба, собар дийла. Такс. Дехьа-сехьа вай хӀинца дойла ду, Дала мукъ лахь, цкъа обед дина, цкъа дума биъна, хӀума дийр ду вай. Такс. Пойдём посмотрим. После вкусного обеда нужно изучить местность. Ну. Кешнаш ду. Кхузахь волуш дерг ду кхуза. История юкъ, история. Опа. 1810, 860. Абу-Бакар воӀ Бейберт. Докки Муса хьажа. УхӀар. Цхьа обозначение шума витьо. Да. Яц. Кешнаш ду кхузахь. Делахь цхьана хенахь Ӏийна кхуш кхузахь. Хала Ӏаш, хаза Ӏаш, къа а хьоьгуш. Баьхна кхуш кхузахь. А? Делахь. Шинка железный рудовой. Ок бон харам. ХӀара склеп хилла нацам. Вай, вай, жесть. Оу, хӀара баш. Муха лела ца хууш, я чӀогӀа лелаш хила сахь да. Яхна биллаш. Ну, в Первую, Вторую войну. ТӀом болуш хенахь. Ой, ой, ну. Башна, хила. Вайн мохк Никар юртара бриллиантовый меттиг. Эй! Тамер! Бриллиант бу боху Никарара, бриллиант. Несколько башен. Боевой башни. Пятиэтажное здание царна. До пяти этажей. Сравнивать я шу бу или чё, в первозданном виде, йисана ю боху. Единственная башня, хорошо, отлично сохранившаяся. Ага. Опа. Чуа. Дела ма, и тӀулгаш точить деш уьш, хьекха хьоькхуш. Валлахи, билла, уьш чӀогӀа доьттина хьуна уьш. Дела доьттина. Хьажа, Дела хьажа. Хьажа, столбик, хьажа. Йоккха башня хилла хьуна хӀара. Латте, лелий. ЧӀогӀа хала ду шуна кхузахь цхьа. Качество юьйцуш шуна дац шуна, просто шуна гайта, вохучунна интересно хуьлу, хаза а хуьлу. Хьажа луучунна, ган луучунна. Ва меттигаш ма ю кхузахь, делахь хала ма ду жима тӀекхаьчча. Хала ду чӀогӀа. Так, дия, хьовса доьлху вай. Машалла, де чӀогӀа нисделла тахана, де чӀогӀа нисделла, но хьо цхьаъ дан волавелча, хьажа волавелча, волавала волавелча, хӀума яа волавелча, дӀадолу кхара чӀогӀа сиха. Октябрь бутт бу. Хьажа хьуьй баьхьа кешнаш ло. Ай, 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 ай. Замнаш хилла-кх. Дела ма дуьйна хилла-кх. Ма синош хилла уьш. Иштта столани хьалаваьлла веза. ХӀуъ дина. Дальше. Илла-билла хӀокхула хьавеана хилча. Ай, де децин дела. Де децин дела. Видео ре. Экса. Хуппа! Опа. Стоять. Бисмилла. Машалла. Берашна весет дийр ду-кх. Дийр ду-кх шайн мохк дукха безалаш. Безалаш шайн мохк аьлла. Тамерлан. Беза а беза. Бовза а бовза. Хьовса а хьовса, лела а лела. ХӀунда аьлча дӀадолуш, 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 дӀадохкуш ду вай, ша долу хӀума. ДӀадаккха йиш яц шуна, вежарий, Делан дашна ма даккха. ДӀа ма даккхаш. Вай дай истори, вай дай баьхна латтанаш хаза ду шуна шадерг. Истори хаза ю. Иштта дӀавада йолу. Хьажа, хӀара башня ю-кх иза. ХӀара ю-кх хӀара. Пирамидоугольный тхов а болуш. Дела, хӀара тӀулг ма божла. Ма божла. Чу хаза меттиг ю, Дела. ХӀара йина яц шуна. Это сохранность. Да, если изучить, я ещё лершу. Дикка хьажа хьош, бала а болуш, каждый хӀума, каждый хӀума хьала йоккхуш. Хьажча. Хьажа, и тӀулг вырезать муха бина, Дела хьажа цуьнга. Так. Ух ты, да, вай. Иштта. Брат, хьаваьрза? Просто интересно, долуш волу со. О. А, лела хӀун ду? Иштта, да, нахуй хоза. Аллаху акбар. Боевая башня, да, хӀинца орлаши, хьозарчи. Тамерлан, хьош хилла. Мила, Султан нор, мила вар. Султан кхаьчна мац сон хоза. Вай кхаьчна кхуза. Ира, ира йойтар, хьуна дам дуьйцур дац. Просто хӀокхуьнан угол шац, угол шуй. Просто хьовсийша шац цуьнга. Куьйга боху бу шуна, шайн бека, цхьа хӀума яц шуна, цу юкъа хӀума йоьттина, цхьа хӀума дац шуна. Куьйга боху бу шуна. Йина яц шуна. Просто и стигаш, и каждый хӀума везан Дела, я Раббана. Я, ас хьалвала ма сон хӀума снимать яц, да? А, иштта меттар ду. Ха? Всё равно иштта, это, ну, гайта лаьа, всё равно шайда гайта лаьа, кхуза вай йиш йоцуш, вай аьтто боцуш, масане гӀоле. Соответственно, бисна, Хир буй хаьа ма вац суна, вай аренца Ӏаш болу арича. ДӀабохниш, схьабохниш. ДӀа ма лаьа. Цундела иштта. Хир ма ю уьш цу чохь баьхкина нах а, шорта хир бу кхузахь делахь а. Вай а гойтур ду хӀара, вай гайта лучу агӀор. Сан къаьхьаденца специализированный, профессиональный оборудованиш. Ва, ва. ТӀема юьйлуш, схьаюьйлуш вайгахь хӀумаш яцахь. Дала мукъалахь. Вайнаш цӀена ю вай. Гайта лучу агӀор дӀа а гойтур ду вай. Конечно, иштта цхьа йоккхуш вай самукъане хуьлу хьажа тӀогӀалар массо а виргара. Иза а хир ду-кх рицкъ делахь. Иза а хир ду-кх. Вот так вот. Каждый отверстие, каждый хӀуманна шен цхьа хӀуманна йитана йогӀун иза. Шуна гӀур дацара, Дала мукъалахь. ДӀавала хӀара меттиг шуна. ТӀе а ца йоккхуш, шуна ма ца йоккхуш. Мусор, ва хала делахь. Ма хӀу ду иза? Ма хӀу ду иза? Рисковать. Лера, хьалохуш ду. Ничего. Ничего. Окъал. Обед ца яр хьалдойларе. Дика ву хӀара дара. Я, ца вижу. أكبر، الله أكبر. الله أكبر. ХӀокхуш атта вохуш ду. Гу тӀехь доступность кӀезиг хилийтархьама а хьала а буьйлуш. Массо а агӀор. Шайн цхьана хӀуманна ма дай хӀокхеран, ша долу хӀума гой вайн, мел боьххьа хӀина ца уьш, уьш. Нападение, ша кӀусийта вац, я понял? Айо, айо. Супермен дохула вези. Вези. Супермен ца юш, да, ву. Да. Бала урч. Кхузахь чӀогӀа дукха комплекс ю кхузахь, чӀогӀа дукха гӀишлош, сооружение ю, именно хӀо Никарах чӀогӀа хаза меттиг ю. Пурт вай. Кхечанхьа догӀуш ду, но хӀара бакъдерг дийцича. Чу. Йистехь ю, йистехь ю хӀара. Эццера вай уьш хьалакхийчам. Хеза хьуна, хӀокхул хьавеачам, кхуза дӀаваха мегар ду? Да, хӀокхул валур ву по. ХӀокху юваьрза меттиг ма бу. Со иштта хьалаваьлла, хьожа хьажа. Просто хӀара меттиг йолчу тера ду-кх иза, самый вониг. ХӀара хӀинца боккхуш бу хӀара кхузахь, хилла бац, неӀ хилла бац, боккхуш бу. Короче, галанчож агӀор арабала безаш бу бохуш бу хӀара, по идее, пеш галанчож цу агӀор. Но что-то стрёмно. Короче, ситуация муха ю шуна аьлча, хьо лахара дуьйна схьа. Хьоькхуш хьадогӀуш дара тхо Асланбек, цхьа Нивай тӀехь волу цхьа накъост саца вина. Делахь цига и ара мича болу, хӀун ду, мила ду, чӀогӀа дика бу, чӀогӀа нормально ду, галанчож ара долу аьлла. Кхузахь. Ваша! Рисковать деш хьадогӀуш ду кхой. ТӀуг чӀогӀа ирча бу. ХӀара дӀа ма. Тамер, эца тӀуга. Мича? Инс эца хьалха бухта боху тӀуг. Набахтур барити. Летта цхьа тогар болуш, съёмкаш ю кхунна. ХӀинца хьалатийрас. Саида, тӀебеана моьтту суна. Терам ду хӀара беана. Полный тӀебеана, гуш цхьа хӀума дац вообще. Нана, слепую вуьйцу со. Делла, со Делан урал дац. Вообще гуш цхьа хӀума. Иштта, иштта, иштта. Вообще. Сугроб шу къо долуш ду, дуй? Ай, машалла. Опасно надо что-то. Валла, алхьамдулилла, тхо хӀокху юккъе хьадехканчу дӀа ца дуьйцу. Ма ду вай. Ой, деде. Машалла. О, хьабе. Хьабе. Хьатуйо йо. Светильник чӀогӀа ю шун кхузахь. Де, ю. Мел чӀогӀа ю. Тар кхузахь конкретно уллехь бу. Цхьана агӀор тӀехула кхетта бутт бу. Юха хьуьйла доьдуш кема ду. Юха хӀокхузахь кхетта малх бу, вуно чӀогӀа силла болуш.